Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, wĩkwatyo nĩ wakwa kana watinda nesa. Na yu nĩ yavika ĩla ĩsaa, na ĩndĩ nĩ saa 1:30 kamũndĩlĩ sya wĩoo, masaa ma Avilika yumĩlonĩ wa sua, na nĩ masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo ũmũnthĩ wa kana wa matukũ 12. Mwei nĩ ũsu wa 8, mwaka nĩ wa 2021. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nĩ nake Sharon Ndinda, ũla ũkũndetheesya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama ya magavana kwasya andũ 1000 nĩmo maketĩkĩlw'a ũmbanonĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko Makũũ. Athũkũmi ma silikalĩ na atandĩthya Makũenĩ kũsanzwa kwĩyũmbanĩsya ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko. Ũtongoi wa mbunge ya Kitui kwĩvathũla na ma MCA 15 ala manamũthokee Ruto. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũneenanie kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na namba ĩsu ũtũmani watũma vai ndĩvi, na ĩndĩ maũvoo aa makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook Mũtongoi TV, kwĩsĩla mũtandao wa YouTube Mũtongoi TV Official, na o ĩngĩ tũatĩĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ wĩtũatĩĩa kwĩsĩla vaya Instagram @Mũtongoi_TV. Na twĩambĩĩa nĩ kana kaunti ya Makueni yĩendee kwĩyũmbany'a kwalany'a ũmbano wa mũonza wa silikalĩ sya mĩtiũko. Yu athũkũmi ma kaunti na atandĩthya kauntinĩ ĩsu nĩmaendee kwĩyumĩlya na kũkwata nzanzo ya corona. Mũnene wa maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni, Doctor Masila, nĩwaĩkĩĩthya kana namba ya andũ ala meyumĩlya kũkwata nzanzo ĩno ta yĩendee na kwongeleka kĩla mũthenya. Mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Kavindanĩ kaa kaunti ya Makueni yũmbanĩtye ũmbano mũnene wa devolution, yu andũ na mũno mũno ma viasala, athũkũmi ma silikalĩ, o vamwe na ene nthĩ nĩmaendee kwongeleka kĩla mũthenya nthĩnĩ wa sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni County Referral Hospital vaa Wote kũkwata nzanzo ya ĩkua ya corona. Kwĩanana na Doctor Masila, ndakĩtalĩ mũnene sivitalĩnĩ ũũ, nĩ kana nĩmaendee na ũkũsĩĩa wongeleku wa andũ na ala methaa mayenda ũsanzo kĩla mũthenya. Silikalĩ mũnene naw'o kwĩsĩla mũvea wa ũima wa mwĩĩ ũyongela kaunti ĩno ya Makueni dozi 7000 sya nzanzo ya AstraZeneca, nzanzo ya ĩkua ya corona. Nĩ Akũni ma viasala. Wa silikalĩ kũkwata nzanzo ĩno. Civil servants, especially, twonete mũno mũno ngalĩko ya prisons, tũkona ngalĩko ya judiciary, tũkona police officers, tũkona health workers, mayĩyumĩlya kwa wingĩ mũno kwosa nzanzo ĩsu ya COVID ĩvindanĩ yĩĩ. Nĩtũkwatie dose 7000 sya nzanzo ĩsu, ila syĩkũendeea kwĩtha tũyĩendeea kũinengane sivitalĩnĩ witũ. Nĩ mũthũkũmi wa kaunti, ya serikali ya kaunti ya Makueni, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ navika vaa Mother and Child Center vaa Makueni County, nakwata nzanzo yakwa ya mbee. Tondũ mwĩsĩ, kũu Makueni County nĩtũendee na kwĩyũmbanĩsya ĩla yĩtawa devolution conference, na andũ ma Makueni kwa general, sana sana atandĩthya ma vaa Wote na mũika ma vaa Wote, nĩngũmakũlya o kwa ndaĩa meyumĩlye sivitalĩnĩ sitũ ila syĩ vaa Wote, na sivitalĩ ĩno yitũ ene ya Makueni General, makwate nzanzo, tondũ mwĩsĩ, devolution conference yĩtha yĩ must, kana nĩ kĩndũ kĩkwĩtha kĩ kya lasima wĩthe ũkwatĩte nzanzo nĩ kenda ũvike kũ attend mũkutano ũsu. Doctor Kibwana, CEO mũnene wa ũima wa mwĩĩ nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ wa vaa kaunti ĩno ya Makueni, nũnaumĩtye ũthuthyo kwĩ ene nthĩ kũkwata nzanzo ĩno na kwĩvetangana na nzeke ila syĩkw'o sya kũleana na nzanzo ĩĩ. People are still hesitant. Andũ bado mena story sya Abunuwasi, aĩ watonywa COVID, ũkekala myei 6 ũtakungĩĩa mwendwa waku. Hiyo ni upuzi na ishindwe katika jina la Yesu. Nyie nĩnatonyiwe dozi ilĩ, na oyu kĩveti kyakwa kĩeteele kana ka katano. Ũmbano mũnene wa devolution ũvanĩĩwe matukũ 23 nginya matukũ 26, na vala ve na mwĩao ũmwe wa kana ũla ũnwĩthaa aivika ũmbanonĩ ũũ aĩlĩte etha e mũsanze. Yĩkua ya corona, ũtalo mũnene watata kũlĩanĩlya navu ĩtina, na vala andũ manethaa mena wia wa kũkwata nzanzo ĩĩ yĩkua. Nĩ ta Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ene nthĩ mwathuthw'a mũsanzwe na mwĩekana na nzeke isu sya kana wasanzwa ndwĩthengeanĩa na mwendwa waku. Na twĩ o maũndũnĩ meũkũnia ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko, nĩ kana nzama ya mangavana ungu wa mũnini wa mwene kĩvĩla, ngavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae, nĩyasya kana ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a kauntinĩ ya Makueni matukũ 23 nginya 26 mwei ũũ wa 8 ũkavikwa nĩ andũ 1000, na no nginya onthe methĩwe masanzĩtwe nzanzo ya corona. O kavindanĩ kau nĩ kana ngavana wa kaunti ĩsu ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, nĩwaweta kana vai ũteti ũkakũnwa ũmbanonĩ ũsu, o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka ũkũelesya. Osai nzanzo ilĩ, osai nzanzo ilĩ, osai nzanzo ilĩ. Ũũ nĩw'o ũthuthyo na ũtũmani wa nzama nene ĩla ĩendee na ũmbany'a wa ũmbano wa kĩla mwaka wa nzama ya mangavana, na ũla ũvanĩwe kũtwaĩwa sukulunĩ wa imwana wa Makueni Boys kũya Makueni, kwambĩĩa matukũ 23 kũvikĩa 26 ma mwei ũũ. Nzama ĩĩ yĩelesya kana ĩĩ noyo nzĩa yoka ĩtonya kũĩkĩĩthya ũmbano ũũ wĩna mũisyo wa kũthaĩkĩanĩsya tũlinyũ twa corona kwa ala makavikĩĩa kũvika. Actually, Makueni has received probably more vaccines than any other county recently, in recent times, so that we can upscale vaccinations even for people who will not attend the conference. No andũ 1000 oka ala maketĩkĩlw'a kũatĩĩa kyathĩ kĩĩ ĩmwe kwa ĩmwe, ĩndĩ nĩ lasima mathangũ moo ma kwonany'a nĩ asanze ndosi ilĩ sya corona makunĩkĩlwe na kũthianwa. Na ĩndĩ no kana kũĩkĩĩthya ũtalo ũũ nĩwavikĩĩwa, wandĩkĩthya wĩthĩwa ũitwaĩw'a kwĩsĩla nzĩa sya mĩtandaonĩ yoka na ũkavingwa matukũ 17 ma mwei ũũ. The areas of the conference will be secluded so that you can't gain entry without going through the appropriate gates, where you demonstrate your compliance and, of course, you begin to observe the protocols. In line with this, there will be ongoing online registration, and this registration will be closed on 17th August 2021 to ensure adequate preparations are undertaken. Kĩeleelo kĩnene kya ũmbano ũũ kĩthĩwa kũneenanĩsya ĩũlũ wa moalyũku ma nzeve, na ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, nĩwoosa mwanya ũũ kumya ũkany'o mũvyũ kana vayingwa ũteti wa ũnyuvani mũnene ũkĩte ũketĩkĩlw'a kũtwaĩĩw'a kyathĩnĩ kĩĩ o na vanini. And one of the biggest challenges has actually been climate change. That is why we will be meeting in Makueni to look at how this can be addressed at both levels of government, but also in partnership with our international partners. We have debated and agreed that the political people come to the meeting. There is no greeting the people or meet the people tour. People will come quietly to the meeting. They will debate very robustly. and they will leave quietly. And people have been told that, and the requisite machinery is appraised of the necessary measures to take to enforce that, because this is a meeting about climate change. It's not a meeting about 2022. Ũũ nĩw'o ũmbano wa mũthya vyũ kũtwaĩw'a kĩla mwaka. Yu magavana nĩmaweta kana mbũmbano ta ii ila syĩkũatĩĩa ikatwaĩw'a ĩtina wa ĩlungu ya myaka ĩlĩ, no kana kũnenga mwanya ĩmwe ya mĩtalatala ĩla yaneenanĩw'a kwĩthĩwa na ĩvinda yĩanĩu ya kũthũkũmĩthw'a nesa. Instead of doing another one next year, we'll be doing them after every 2 years. This would allow for implementation of resolutions, because we realize sometimes we'll be meeting for the next devolution conference before the previous resolutions have been implemented. So this is going to be the last of the annual ones, and it will also be shaping the future of devolution, looking at the next 10 years. Those first-term governors who are there, and the new governors coming in the next general election. This will be a very critical platform where we will now shape the future of devolution. Ũmbano ũũ wĩthĩwa ũivinga na ũkaneenanĩsya vanene maũmũ, maunĩko na mathĩna. Kĩu ka mwaka wa 2010 kavikĩĩa na Mwanya mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka na Caleb Kyalo kwondũ wa kũtũmbanĩsya ngewa syĩ mwanya ĩũlũ wa ũmbano mũnene wa silikalĩ sya mĩtiũko kũya kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ yu twamboleka ũtetinĩ wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua wakũlya ene nthĩ manyuve atongoi ala mekĩte maendeeo matonya kwoneka. Aineenea Limuru, kauntinĩ ya Kiambu, Mutua nĩwasya kana ateti aingĩ ala meyumĩlĩtye kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022 vai kĩndũ matonya kwonany'a kwa ĩvinda ĩla methĩĩtwe ũtongoinĩ. O ĩngĩ, mũtongoi ũũ wa kyama kya Maendeleo Chap Chap nĩwakany'a atongoi ala methĩawa kana matethĩawa na mũsimamo na wĩa woo nĩ kũtalĩkanga na kũlika syamanĩ sya kĩũteti na ĩtina kũitia. Leadership, uongozi ni watu kufanya kazi pamoja, na sisi tumekuja hapa kusikiza mambo ya biashara ndio tuweze kufanya kazi pamoja, sio mtu kujisikia yeye anajua kila kitu. Na nguzo yetu na tunaweza kusonga mbele. Na pia uongozi ni kuchanganya vijana na wazee, the experience and those who are learning, ndio tuweze kusonga mbele. Hiyo ndio Kenya wanataka. Kenya ni ya vijana na wazee wakifanya kazi pamoja, wakishirikiana, kushikana mkono na kusonga mbele. Uongozi ni kuhusu watu ambao wako na track record. Kuna track record ya mtu ambaye ni mwizi. Si tunasema ya kwamba ukiwa umezoea kunywa uji, alafu wakati unakunywa uji kuna ile calabash, tunaita nini? Unakunywa, ukimaliza unachukua kidole unafanya nini? Si ndio? Una force. Sasa tunasema kidole ambayo imezoea kufanya hivyo, ikiona nyungu imejaa uji inafanya nini? Inajikunja. Kwa sababu kuna watu wa track record ya wizi. Wanaiba hii kidogo, wanaiba mahali weko, wakiona hii kubwa, wakiingia hapo watafanya nini? Lakini kuna wengine pia wana uongozi, wana track record ya kujenga nchi, wana track record ya kufanya kazi ya kuweza kuinua wananchi. Na hiyo ndio tunataka katika nchi yetu ya Kenya. Kenya inahitaji a fresh start. Wakati mliposikia BBI, BBI ilikuwa inasema ya kwamba tuwe na Kenya kila mtu anashiriki, lakini pia ukiangalia BBI ilikuwa inaongea kuhusu pesa kwa mwananchi. You know, devolution, pesa inaongezeka, tunafanya biashara, mikakati, vijana hawalipi ile taxes, pesa inazunguka kwa sababu watu wanataka pesa chap chap inaingia kwa mfuko. Hakuna mambo ya kungojea ngojea, unaweza kusonga mbele. Tũisonga na mbee na tũyuma kauntinĩ ya Masakũ na ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti namba 15. Mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtongoew'e nĩ Spika George Ndoto, ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ Peter Mwĩkya Kilonzo kana Tangawizi, na mũnyanyae wa ala anini Alex Nganga nĩmeevetangana na ma MCA 15 ala manatambũkie mũsyĩ kwa mũnini wa President Doctor William Ruto kwa mĩthenya ĩlĩ, mayasya ma MCA aa nĩmayendete na nĩ atalĩkangi ma syama. Ndongoi ii nĩsyaweta kana mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka na wa NARC, ũla nĩ Charity Ngilu, nĩmaĩlĩte nũnewa ndaĩa mayathana kũkwata mbau Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ ũsu twendete. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. Ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui nĩwaleana na ĩtambya ya amwe ma amemba ma mbunge ĩĩ kũtambũka mũsyĩnĩ wa mũnini wa mũsumbĩ sikayonĩ syake sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka ũkĩte wa 2022. Ũtongoi ũũ ũtongoew'e nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui George Ndoto, ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ Peter Kilonzo, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa wodi ya Athi, ndongoi ya ala anini Alex Nganga wa wodi ya Mĩambanĩ, katĩ wa ndongoi ingĩ, nĩmaleana na ĩtambya ĩĩ kavindanĩ kala manengane livoti yoo kũla kwĩ andĩki ma maũvoo myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui mũsyĩnĩ wa Kitui. Spika Ndoto aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana kyama kya UDA na kĩla kĩũkonany'a mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto kĩĩ na mũmemba mbungenĩ ĩĩ ya kaunti ya Kitui, na kana ala manaendie kwake manatwaiwe nĩ wendi woo, ĩndĩ ti mbunge ya kaunti ya Kitui. Ithyĩ atongoi ma Kitui County Assembly matongoeswe nĩ Speaker, Majority Leader na Minority Leader and their deputies. Twenda kwasya ta ũũ. Ũndũ wa mbee, vaa katika Kitui Assembly twĩ na party ilĩ ila itongoesye this assembly. Wiper ta majority party na NARC ta minority party. Kelĩ, twenda kwasya kana UDA ndi MCAs katika Kitui County Assembly. Na ala MCAs maumĩte vaa manaendie kwa Mheshimiwa Ruto mekala kw'o matukũ elĩ. Asu nĩ andũ maneemanzĩaa maũseo moo, na nĩ andũ ala mendaa kuma kyama kũthi kyama, kuma kyama kũthi kyama. Na mena represent-aa woni wa assembly ya Kitui County. Ĩngĩ Ndoto nĩwaweta kana ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu nĩmaĩlĩte kũnengwa ndaĩa kwa kwĩthĩa mena ũtalo mũnene wa amemba mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Na ithyĩ ta atongoi, kwa niaba ya andũ ala angĩ, nĩtũkwenda kwasya asu tũyĩ namo, asu me on their own tũyĩ namo. Na nĩtũkwenda onthe andũ mamanye ma kũũ na ma Kenya, nĩtũkwenda ngavana waitũ Charity Ngilu anengwe ndaĩa ta mũtongoi ũla mũnyuve ngavana wa Kitui County. Na nĩtũkwenda ũweta ũla ũw'o ng'a twĩ ĩtina wa Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Twĩ ithyonthe, NARC, Wiper, kĩla mũndũ Kitui twĩ ĩtina wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Kitui Peter Mwĩkya Kilonzo wa Wiper na ndongoi ya ala anini Alex Nganga wa NARC nĩmaweta syama isu nĩsiũvikĩa kwosea amemba asu ĩtambya ĩla yaĩlĩte na kana nĩ andũ mevathĩte no kana kũta mbaĩ ya Mũkamba. Kitui kĩno kyũngamĩwe nĩ Gavana Charity Wangilu, na we mwene nĩwaĩtye ndo support Ruto atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Kitui kĩĩ twĩ na mwana witũ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũkwĩtya ũsumbĩ. Nĩ aibu na nzoni mbingĩ umĩte Kitui ũthi kũngamaa kũya, ũyasya wĩ na mũsumbĩ ũngĩ ũũta, na ti mwana ũla witũ tũsyaĩtye, na twĩsĩ nesa vyũ vala vavikie, nĩtũkwona ũwesekano wake. Teka ũvoo wa mbunge, asu nĩ asaliti ma mbaĩ, na nĩ asaliti ma andũ ma Kitui County. Kumana na mĩongo Ĩĩ, na nĩw'o mwaki wa kĩũteti nĩwaendee na kũlĩlĩmbana, na ĩndĩ angĩ nĩmokũlya ĩ, we mũtongoi kethĩwa nĩwanyuviwe na nĩwoonie ve vata va kũkĩlanĩlya na kũthi vala vangĩ kĩkatiba kũilye ata? Na ĩndĩ nĩw'aa mayasya kana kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kũkwata mbau ũla ũnũkwenda, ona kethĩwa aumĩte va. Nĩamba ũthi ũmwonĩ mũkuvĩ, nĩnzyokethĩte na maũvoo mbeange. Twendee na kũneenany'a kwĩsĩla 23915. Ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ na vai ndĩvi. Wete mawoni maku kwĩanana na maũvoo ala nĩendee na kũnengeleelya. Na ĩndĩ mĩtandaonĩ nĩ Mũtongoi TV, ĩsu nĩ Facebook, Mũtongoi TV Official nĩ YouTube, Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Nĩnzyokethete. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwete mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ. Na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nĩmũndetheesye nũndũ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na nĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndesĩ loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ĩno ĩkavĩta, ĩndĩ ndeto ya Ngai ndĩkaavĩta. Na ũũ nĩw'o Yeova Ngai ũnũkwasya, kũikethĩwa na kũumwa ĩngĩ kwa Akamba. Kwatĩanĩa nake Reverend Lazarus Musyoka kuma kanisanĩ wa ATG mũsyĩnĩ wa Masaku, kĩla wakyumwa saa 1 kũvika saa 2 sya kĩoko, aikũĩthya na ndeto yĩ thayũ, ndeto ya Ngai, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo. Kase, kase we, kwoka, kwasembanga ũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiaũtavisye stress nĩsa ũkũwa. Ndũthame katimu ũketawa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya, hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate kase ta Skiza tune yaku, vinyie *812*966#. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Lingala. Akitaka Lingala, pia atapata. Kanyimbo za kanisa. Wapi mikono? Mikono! Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Enda online ujibambe na uburudike na mziki unaopenda. Browse bila was na Safaricom. Saa 2 sya wĩoo itialĩtye ndatĩka 6, nĩnaũthokya ĩngĩ nĩendee na kũũmanyĩthya. Na tũtaendee na maũvoo, eka namba ũsoma ũtũmani ũmwe. Ũno easya, mwa Mheshimiwa Mutua aneena ũkweli, maũndũ nĩ meko. Ũno etawa Safari Maũndũ kuma ngalĩko sya Mũlilũnĩ. Tũendee na kũneenany'a, ketha wĩna woni ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũnengeleelya. Neena naitũ kwĩsĩla 23915. Ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ na vai ndĩvi mũtandaonĩ. Ĩsĩla vaya Facebook nĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Tũatĩĩe Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Na tũendee na mbee nĩ kana vatialĩtye mĩthenya 362 nthĩ ya Kenya ĩtwaĩĩsye ũnyuvani mũnene matukũ 9 mwei wa 8 mwakanĩ ũsu twendete. Ngwatanĩo ya mbaĩ ya Akamba ala mekalaa kauntinĩ ya Taita Taveta nĩmamwenda mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga amũkwate mbau mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, maiweta kana Kalonzo ethĩĩtwe atw'ĩkĩte Raila kwa ĩvinda ĩasa. Mũũngamo witũ kwondũ wa siasa, tũyasya Kalonzo nĩwaĩle na nĩwaĩle. Na tũyasya ala angĩ onthe methĩawa nake ĩvinda yonthe kũmea amasapoti na ĩvinda ĩla yũkĩte nĩ yake. Yu yĩĩ nĩ ĩvinda yake na ĩtũamũie twĩ ĩmwe nake. Na tũyasya kana mũndũ w'onthe ũla wĩwa no mpaka kyama kitũ kĩthĩwe kĩna vinya. Kwoou Kalonzo twĩasya nanewe ndaĩa, na andũ ala meũmũumanga, na tũikwenda ũkavila, twĩenda mũndũ ũtonya kũũnganĩsya nthĩ yaitũ kwa mũuo, nĩkwĩthĩwa Kalonzo ĩtũmwonete nĩ wa mũuo kuma vala wambĩlĩĩlye kũka ũvika ndatĩka. Tũyaaona e na ndeto sya kũchochea andũ, tũyaaona e na maũndũ matonya kũtw'ĩkĩkana kana nĩmatonya kũete thĩna katika Kenya yaitũ. Kwoou twĩasya kana twĩ vamwe na Kalonzo mpaka twone atw'ĩka rais wa Kenya ĩno. Kwoou ithyĩ ndĩneenea ũvoo wa Wiper, nũndũ Wiper nĩ kyama kya Mũkenya w'onthe wĩ Kenya, na Wiper nĩ kyama kĩanĩte kiasi kya kwĩtya uongozi, na nĩtũsapotĩte mbaĩ ila ingĩ matukũ maingĩ mũno. Oyu mbaĩ ila ingĩ sitũsapoti ngalĩkonĩ ya kũtũnenge kula. Naitũ andũ ma Wiper, ala onthe me ijijinĩ na me mataoni, mose kula. Nũndũ vate kula, tũina maangi mothi kaũnĩ. Maangi maitũ nĩ kula. Na savalĩ ũũ tũyĩkalĩla situ vaa yote, twetelete kwĩtwa tũnengwe kĩla kyatiala. Twĩkala mesanĩ, twĩvanga uongozi wa Wiper. Kwoou ithyonthe tumaale, anake, eĩtu, na iveti, na atumĩa, twĩtwose kula, nũndũ kula nĩsyo maangi maitũ. Vate kula tũi maangi ma kũi kaũnĩ. Nĩkũlasya aongozi ndongoi ila sya Ford Kenya, NCA, ODM, KANU, mũkũbalĩ nũndũ ithyĩ Akamba nĩtwaamũĩte kũmũnga kw'oko Kalonzo, na nĩmwoonie 2017 twanengie Raila 90% nũndũ wa Kalonzo, ĩla kwake akwete 80%. Kwoou savalĩ nake tĩmũkũlasya Raila a request community ya Luo nĩyo yũkenenge Kalonzo 90%. Na imũsupport, kũmũsupport ti thĩna, na tũkamanya ũndũ tũishi nake nĩ tete democracy nzĩ kuma 80s kwĩsovika suo. Kwoou tũkamanya ũndũ tũishi nake, na vai thĩna ũngĩ. Kĩla kĩvo twĩenda ithyĩ nĩtũnengwe naitũ twone, nũndũ nĩtũmũtestie mala atano, esindwa. Kũna Kalonzo ndwe. Na ĩndĩ nĩkwatĩa kana kĩĩo kyoo nĩkyũvikĩĩa Raila na aitũnga kw'oko. Twĩtiana na isu nĩ kana ngwatanĩo ya athũkũmi na alimũ kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Masakũ ya KUSO nĩyatĩĩsya kũtwaĩĩsya mũkomo kethĩwa mathĩna moo mayĩthĩnĩkĩwa ungu wa mĩthenya 7. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene Paul Mũthama, atongoi aa ma KUSO nĩmaweta kana kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩyaĩsa kwĩanĩsya wĩw'ano ũla meekĩie wa kwongelwa mũsaala katĩ wa mwaka wa 2017 na mwaka wa 2021, maiweta o ĩngĩ alimũ aingĩ mayaĩsa kwambatw'a ndeve. Mwandĩki witũ wa maũvoo Daniela Mwongela nũkomanie na atongoi aa, na yĩ vaa nĩ livoti yake. Athũkũmi ma kĩmanyĩsyo kya Machakos University na ala me ungu wa ngwatanĩo ya KUSU, UASU na KUDHEIHA nĩmatĩsĩa ũtwaĩĩsya mũkomo vala manengaa atongoi ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kwĩsĩla vala ve VC woo Mwandu Lucy Irugu mĩthenya 7 kwĩtya ũmbano wa mĩtũkĩ kũneena ĩte athũkũmi aa kwĩvo kũlea kwambatw'a ndeve, kũlea kwongelwa mĩsaala katĩ wa mathĩna angĩ meũkonia ũthũkũmi woo. Is that we have requested the university management through our public petition to call us for a meeting within the next 7 days, and if the meeting is not called within the 7 days, then we are going to issue the relevant notices for the industrial action. But we also remember that we can picket. We can picket and we will picket in 7 days if our demands are not met, and it is notified in our public petition to the Vice Chancellor that in 7 days, if our demands are not met, then the university shall start picketing, and this is an official issue. Members affected for KUSU are 277 members. They have not been promoted. For UASU, they are 147, and KUDHEIHA, 86. All these members are affected by lack of implementation of the proper policies. Maineena na Mũtongoi TV vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, athũkũmi aa matongoew'e nĩwe mũandĩki wa ngwatanĩo ya KUSU Mũthama Karua nĩmawetaa kana o na ĩtina wa kwĩthĩwa mekĩĩte vitii wa kũthakya ũkũlyo kwa atongoi ma kĩmanyĩsyo kĩĩ, mathĩna moo methĩĩtwe maisimwa metho, ũndũ ũla menda mathĩna moo methukĩĩw'e na maithĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. What we are going to do from here, because the VC has refused to pick our letter, we will take it to the university registry, okay, and get the stamp of the university registry, whereas we should be having the one for the registrar. Let it be on record, Madam Vice Chancellor. We have issued you with the proper notice, but you have refused to pick. We will send it through other channels to your office, and when in 7 days you tell us we don't have a right to demonstrate or to picket, once we have given the relevant notices, we will issue the notices. Then let the whole country know Machakos University has Yu athũkũmi aa 500 ma kĩmanyĩsyo kĩĩ maendee ũtala mũthenya kũthi ũla ũngĩ, meteele kwona ũsũngĩo wa ũtongoi ũũ, meteele o ĩngĩ mĩthenya 7 ĩthele nĩ kenda kũtwaĩĩsya mũkomo ethĩwa mathĩna moo mayĩthukĩĩsw'a. We want that council to call us. We want the Vice Chancellor to call us so that we can be able to discuss these things. Let the policies that are being implemented and those that are approved, let them be used. Listen to what the CS said. The universities consult. Do not make changes to legal documents without involvement of the stakeholders. That is what is happening here. We have the staff establishment that is happening. We should have happened there. And we have now the monies for the CBA that are being done. And when we request for a meeting, they refuse to give us the meeting. Kana mũsyĩ ũmwe kuma Waita Mwingĩ katĩ kauntinĩ ya Kitui wĩna ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa ikundi ĩte ya silikalĩ ya Vision Together Foundation, ungu wa mwambĩlĩlya wayo Patrick Mwendwa, kũtwaa syana syoo ilĩ sukulu na ila iteethĩĩtwe sukulu kwa mwaka kana kuma mwaka mũthelu. O tondũ Lina Mũsangi ũkũelesya nĩ kana nyinyia wa syana ii Penina Mũlae easya ethĩĩtwe ayĩsĩla ĩvinda yũmũ kuma mũũme wake avukya mwĩĩtu woo wa ũkũũ wa myaka 10 na kwĩkĩwa mbĩnĩ. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Chulungu ĩla ĩ Mwingĩ katĩ kauntinĩ ya Kitui yu wĩna kĩndũ kya kũtanĩa ĩtina wa syana ilĩ sya mũsyĩ ũũ na ila itanasoma kũtwawa sukulu nĩ mũndũ wa ngoo ya ũlau. Kameme kaa na kala katambũkie mũsyĩ kwa Penina wa Mũlae nĩtwĩthĩie syana ii ilĩ vala ũmwe wĩna ũkũũ wa myaka 10 na ũngĩ myaka 7, na ala manekalaa mũsyĩ kũatĩanĩa na ũkya mwingĩ ũla ũtanaĩ ũmaĩtĩkĩlya kũtwawa sukulu. Akũelesya mathĩna make, Penina nĩwaweta kĩtumi kya kũlea kũtwaa syana ii sukulu. Nĩ vaa kwitũ nĩnatũa vaa na mwaitũ nĩkũthũkũmaa na nĩnatwawa ĩ mũndũũme tũnekalaa Kajiado nake anavikie kũrape mwana wakwa nathi kũthyũmũa. Na nĩwakwatiwe na nyie nenũka vano kwitũ. Ndina mbesa, syana syakwa syĩsaa na mathĩna, na nĩ vano kwondũ wa kwĩtya andũ ma ngoo ya ũlau mendetheesye, nũndũ nyie ndina mbee na ĩtina vanini. Mwaitũ nũnetiwe andia mũsyĩnĩ ũũ nĩ vaa nĩ nyoka. Ndina mũtetheesya wakwa ũtonya ũndetheesya, na nĩkalaa o vaa mũsyĩ na my sister wakwa wawaie ũu ũtomanyĩka. Yu kwoou nyie nĩkũlasya ũla ũtonya ũndetheesya, endetheesye vyũ, nũndũ nĩna thĩna mũnene vyũ na nĩna kana kanini. Ĩngĩ nĩwasya ona mbesa sya tikiti wa kũthi kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya kũkwatwa kwa vinya kwa mwĩĩtu wake mũsyĩnĩ wa Kajiado no thĩna. Yu nyie nĩ vaa ndyendaa kwĩthukĩĩsya ĩkoani ĩla ya mũsee wakwa akwatiwe angwatĩa mwana wakwa nũndũ wa kĩtumi kya ndyĩthĩaa na vea wa kũndwaa kw'o na kũndũnga vano mũsyĩ. Ona vamwe na kwĩthĩwa avinyĩĩwe mũno nĩ maisha mbaka ona kũvikĩa kũkosa lĩu wa kũya, Penina nĩwĩthĩĩtwe ũmanza ũndũ syana ii itonya ũsyoka sukulu ĩtina wa kũtiana na mũũme na kuma Kajiado mwei wa kelĩ mwaka ũũ. Yu nĩwatana vamwe na syana syake ĩtina wa syana ii kũtwawa sukulu. Daniel Mwĩmi, na ũla nĩ mũtũi nake, nĩwasya kana Penina nũkwenda ũtethyo na nĩmakwendeea kũmanza o ũndũ ũtonya kũtetheka o mũno. We ena thĩna nũndũ vaa mũsyĩ nĩwe ũtiĩtwe vo e weka, ena syana inya, na maĩ na lĩu wa kũya, ona mbesa sitonya ũmũtonyethya kũtwaa syana isu sukulu, ona kwĩthooea ngũa. Ena thĩna vyũ, na ena kana kanini, ndatonya kũthũkũma. Kwoou e vano mũsyĩ, ena thĩna ũsu w'onthe, na nĩkyo kĩtumi. Kwanza ĩtũtwae sukulu. Kwona kethĩwa wĩna ũtonyi wa kũtetheesya mũndũ ũtetonya wĩke ũu, na weka ũu, Ngai aikũathima. Twĩtiana na isu nĩ kana mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda vaa Kenya, Kelvin Mbandi, nĩwakũlya atwai ma tũmota kũthũkũma me mũamba na maovisaa ma volisi kwongelanga mũuo ĩtina wa kwĩthĩwa mang'endilĩ mosaa mwanya wa kũtũmĩa athũkũmi aa yĩla meenda ũtwaĩĩsya syĩko nthũku ta sya ũaani na ũng'ei. Mbandi o ĩngĩ nĩwakũlya atwai aa ma bodaboda masanzwe nzanzo ya corona kavinda kaa ĩseso yĩu yambĩĩiwe kĩwanzanĩ kya ũkui kya Kangundo. Boni Mũtĩsya nũvikie vo, na yĩ vaa nĩ livoti yake. Ũkui wa nzĩa ya tũmota nĩw'o ũtũmĩkaa nĩ ene nthĩ aingĩ, na mũno mũno ala mena ũkwati mũnini kavindanĩ kala menda ũvika kũndũ kĩvathũkany'o. Ũkui ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũyĩkumbĩlwa nĩ mathĩna maingĩ, kwĩthĩwa amwe ma tũmota nĩmo matũmĩkaa kũlua nduuthĩ ĩla kwĩna ithokoo. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ikundi ĩĩ ya atwai ma tũmota aineena na amwe ma athũkũmi aa vaa Kangundo syĩko nthũku ila makonanaw'a namo ta atwai ma tũmota. Na leo tuko hapa Kangundo kuhakikisha kwamba tunafungulia wanabodaboda ofisi, ndio wakuwe na ile permanent office, mahali penye wanaweza kuwa wanafanya kazi yao. Kama wako na shida yote, wanaweza kuja wanaripoti pale. Kama national chairman, ninataka kwanza kuambia wanabodaboda kwamba washirikiane na serikali kuhimiza hii maneno ya security. Security ni kitu ya maana sana, na tunafaa tushikane na serikali ndio tuweze kuwasaidia kuhakikisha kwamba mambo ya insecurity yote tumeimaliza. Ĩla amwe ma athũkũmi ma bodaboda malika makoaninĩ kana makwatwa nĩ mbanga malelũnĩ, amwe nĩmaemawa nĩ kũĩva mathiĩ o na makoani, na yu nĩmakũlw'a kũĩkĩĩthya kana mavalũa moo ma wĩanĩ nĩ matheu kenda kũolanga mathĩna ala mamakwataa maendee na ũthũkũma. Jambo lingine, nahimiza vijana wote wa bodaboda waweze kupata zile kadi za NHIF. NHIF ni mzuri kwa sababu ukipata ajali itakusaidia sana kulipa bills zako kwa hospitali. Medical care iko very expensive, na kama medical ni expensive na sisi ni watu wa mapato madogo, tukiingia kwa NHIF itatusaidia. Lazima tuwe watu wa kuweka pesa kidogo kidogo kwa minajili ya kesho, kwa sababu pesa yenye tunapata kwa kila siku ni mingi kiasi ambayo inatuweza kutumudu kama tutaweza kusave vizuri. Kavindanĩ kaa, silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yambĩĩisye mũvango wa kũnengane nzanzo ya kwĩsũvĩana na ĩkua ya corona kwĩ athũkũmi aa ma tũmota o vamwe na ala angĩ ma ngalĩ. Athũkũmi aa nĩmakũlw'a ĩngĩ kwĩyumĩlya na kũkwata nzanzo ĩno, kwĩthĩwa nĩmo mavulanaa na ene nthĩ aingĩ ĩla maendee na ũthũkũma wĩa ũũ woo wa ũkui. Pia tumewaomba waendelee kudungwa chanjo ya COVID-19 kwa sababu hiyo ni maisha yetu, tunajikinga na familia zetu. Ya pili, pia tumesema wakikuwa na shida yoyote, wakuje kwa ofisi tukae chini, tuongee. Ile malalamishi ambayo wenye wako nayo walete kwa serikali, tutakaa chini tuwasaidie kulingana na uwezo wetu. Ene nthĩ ala mevikĩte kĩwanzanĩ kya ũkui kya Kangundo kũkwata nzanzo ĩno nĩmesĩ kana nĩ ĩtambya ĩseo ĩla yosiwe nĩ silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ, na ve vata wa kũthengeesya maũndũ ala angĩ kwĩ mwene nthĩ. Mbee kyakwa nĩngũtũngĩa health sector nũndũ wa kũtũthengeesya na kũtũetee vaccine vakuvĩ naitũ, nũndũ wa kwĩthwa mũndũ wa bodaboda ekalaa asembete, na ĩla twaete woo vaa watonya no waendee o na wĩa. Kwoou ndiũkũlya ĩvinda yonthe health sector mekalae maitũetee o maũndũ o ta asu ala makonetye wana bodaboda, tũkakaa tũkathũkũmwa, tũkaminĩwa, tũkathi o mawĩanĩ. Ĩngĩ, kĩu twĩkie nũndũ wa kwĩthĩwa kwĩona COVID, na nengĩ no tũolete o andũ, twĩthwa twĩ o aingĩ o andũ 600, lakini nũndũ wa ĩla social distance, twenda twĩthwa na andũ anini vala tũkwenda maũthũlĩe. Ĩtambya ya ũne kua yĩĩ ya corona Mboni, na nĩwe ũkũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa kelĩ, na ndendete ũthyũmũonĩ wa kelĩ nĩsoma motũmani elĩ me oka kwĩanana na maũvoo ala nĩendee na kũnengelelya. Mũtongoi TV nĩ vaa Kajiado nĩyasya kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kũthi vala ũkwenda kĩsiasa. Nĩ Kasee Kĩting'ĩ kuma Kamũya Mũmbũnĩ wa Mũndũ, County 016. Na ĩndĩ ũsu eaneenea ĩla livoti ya ũtongoi wa kaunti ya Kitui kũtwala mũtĩ ala ma MCA manendie kwa Ruto. Nake ũngĩ easya, nĩw'o mũndũ nĩ meko ateo twĩmesũva meke meko mena wĩananu kĩla kaunti kwa ndaĩa. Ũsu nake etawa Christine. Twende na kũneenania nĩ kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na vaya nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, na ĩndĩ Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Nĩ nzyokethetye na maũvoo mbeange. Ũndũ wa mũndũ awĩkaa na ngoo ĩmwe, atasukumĩtwe nĩ mũndũ, asukumanaa naw'o nginya ũkesa kumĩlya mũthya. Nambie kwina nĩ kana kanini, lakini inyakwa ndamanyaa kana ĩ kĩnengo. Ke ũva etawa Timothy Mũtĩsya wa DC, ũla wĩ inengo mbingĩ vyũ kuma vaa Ũkamba witũ. Hey, nye too wakwa ũkĩtie ũthela tafadhali. Nekalaa o ngina ũkĩsethĩa my mom. Ũũ wĩto nĩwe wendaa wa mbee. Ũũ wĩto. Na kenda wenda kwina ũũ wa gospel, walĩte kwema kĩndũ kya mbee, ũmũtangĩĩe. Dharau sana wamenifika koo pia, lakini siku moja watanivulia kofia. Ũndũ ũũ tũwĩtaa kĩnengo. Kĩnengo kĩtũmĩawa kwa nzĩa mbingĩ, kwa ũmanthi wa mbesa kana kwĩtanĩthya. Ũkamba nĩ nthĩ ya inengo, inengo kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o kwina. Kĩla nooka kũvoya, nĩenda Tata ũnzũngĩe. Oh, tunalia kwa sababu ya corona. Ah, Mungu Baba. Kũsola, kũsemba, na inengo ingĩ mbingĩ. Ĩloele kĩlungu kya inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 12:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. We nĩwĩsĩ tũtalawa naĩ? Ũkw'a take kũea syana sitũ na ila kĩ inya, kĩmena, kĩwĩu, kĩima, na kyũnũvi. Na kana kakeana ke kĩu, now'o twaeie kakeana ke kĩu kakokomĩtw'ĩka kakatwaana o kesĩ o kyu. Tafadhali, ndambĩte osa simũ ĩno waku, tũvĩndũe mũtundo. Kwĩsĩthĩa kana kaitũ keana kesĩ nesa, Mũkamba nĩ mũseo, Mũkamba nĩ mũlau, Mũkamba nĩ wa ũtethya, Mũkamba ti kĩng'ei. Na e vata na andũ, syana siane syĩ sĩu. Iye, ũkw'e kĩthiia kyumanasya nthĩ ĩmwe ĩw'a, yu kyume kĩilye ũu. Kwata Skiza tune ya Tũvĩndũe Ndeto. Tũma SMS wandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600241. Rumba, rumba unapata. Mtu akitaka Lingala. Akitaka Ko na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Enda online ujibambe na uburudike na mziki unaopenda. Browse bila was na Saa 2:14, nĩ na ũthokya nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ tũendee na kũneenany'a nũndũ maũvoo nĩwe tũendee na kũnengelelya, na ũkete woni waku ti ũthũku, tondũ ũyũ asya nzanzo ya COVID-19 ĩnenganwe na kyende kũya Makueni, nĩkĩ ĩte Mbooni Level 4 Hospital? Nĩtawa Mweke wa Mbooni West. Na ĩndĩ ũngĩ ayasya ma MCA ma Kitui maekane na tamaa. Nĩ Jose kuma Mombasa. Na tũiendeea na maũvoo maitũ na twĩlika ũtetinĩ, nĩ kana Aatĩĩi ma mũnini wa President William Ruto, ala nĩ mũyumbe wa Gatundu ya Ĩtheo Moses Kuria na ũla waĩ minista wa ũĩmi Mwangi Kiunjuri, nĩmathana kana mayĩtĩkĩla kwĩsa kũsukumĩwa nĩ mũndũ o na wĩva kũvunzya syama syoo kethĩwa nĩmeũlika ngwatanĩonĩ ya kĩũteti kavinda kaa twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa mwakanĩ ũsu twendete. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, ndongoi ii syĩ mũamba na mũtongoi wa NARC Kenya, Martha Karua, nĩsyaweta kana nĩkwĩthĩwa syĩtwaĩsya ũneenany'a na William Ruto na kyama kyake kya UDA kũseũvya silikalĩ mwakanĩ ũsu twendete. We recognize that not everybody coming to this forum or the people we shall reach out may be of the same political persuasion, but there is But it is That will be upon the leadership of a particular party, and that does not affect us. And you know, some people have got a history of killing parties. Every party they touch dies. So we want to make a difference by ensuring that our parties survive for future generations. As to whether we are going to work with certain leaders, this is a discussion that is neither here nor there. For the meeting that was happening in Karen, that was clearly a meeting of the United Democratic Alliance, for which I was not invited, because clearly I'm a member of, or I'm affiliated with Chama cha Kazi. When that opportunity comes that we have a cross-party meeting of UDA, NARC Kenya, Chama cha Kazi, TSP, ODM, whoever it is, then we are going to engage from that basis. Na twĩlika lingi ndũnyũ nĩ kana nguthu ya atandĩthya anini mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmatũla mũtĩ maovisa ma kanzũ maiweta kana ta methĩĩtwe maimavithũkĩa na kana maivithũkĩa viasala syoo na kũkua mĩio yoo, ũndũ ũla mekũelesya ta wendee kũtũnga ũkwati woo na ĩtina. O tondũ Daniela Mwongela ũkũelesya nĩ kana atandĩthya aa nĩmakũlya asikalĩ aa ma kanzũ maumanwe na mũtuo ũsu mũthũku. Kĩlungu kĩnene kya atandĩthya mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmatũla maovisaa ma kanzũ mũtĩ, ala maweta kana methĩĩtwe maimavithũkĩa viasalanĩ syoo na kũkua mĩio yoo, ũndũ ũla maweta. Kwĩthĩa yĩ na thĩna mwingĩ mũno, nũndũ kĩndũ kya mbee, wĩthi ũkakovethw'a silingi 2,000 nĩ mũndũ, kana ũkosa loni ya 2,000, ũkathi ũkambĩĩa kũthoosya matumbĩ maku. Na vandũ va kanzũ kũkũeka wĩmanthĩe 10, ĩyũka yĩkua ala matumbĩ vamwe na katroli, yĩtwaa vaa kwa kanzũ. Yĩkua maski, yĩtwaa vaa kwa kanzũ. Yĩkua mboka, vaa ila mboka itesawa vaa syonthe kanzũ ĩsu, yĩkua syĩndũ isu syonthe, yĩkua, yĩtwaa vaa kwa kanzũ. Na waatĩĩa manyanya maku, kana maski yaku, kana o kĩndũ kyaku kyakua nĩ kanzũ, ũyĩthĩa syĩndũ isu ona ndũũsyona. Ona wathi kwa kanzũ, watalwa kĩndũ kĩmwe matalaa, ethĩwa wakua kĩatũ, kĩatũ kĩmwe matalaa silingi 500. Ethĩwa wĩ na vĩa 20, wĩthĩa ona ndwavoti kwosa syĩndũ isu syaku. Waatĩangĩa ũyĩ waĩ enda wĩve mbesa kwosa syĩndũ syaku. Wĩ waĩva ila syĩndũ ũyĩema ũsyona. Ũyĩkalanga no yĩthĩa nĩwĩsĩ nesa ũnakua kĩatũ kĩilye ona ũkĩsa kwona wala andũ ma kanzũ mosaa o ila siatũ mekĩĩte. Ona matumbĩ ona makua vaa, nĩmaenda makavingia vaa na matumbĩ ona syo na makaya. Aingĩ nĩmakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Doctor Alfred Mutua kwosea maovisaa matambyo ala maĩlĩte, nũndũ aingĩ moo methĩĩtwe maithũkũma ũndũ vataĩlĩte, kwa kĩla maweta kana maovisaa asu methĩĩtwe maithũkũma na kyende na kĩkono. Nĩkũlya atongoi ma Masakũ mathoime akanzũ ala mathũkũmaa vaa, ũsĩa nĩmaatĩĩa mĩao ĩla maandĩkĩwe, matekwekea ngalĩko ĩmwe na matekwendekethya mĩvea ĩmwe. Ũndũ wĩthĩa andũ aingĩ nĩmaumĩte mĩio nza na mayũkuĩwa, lakini angĩ moomba nza nĩmeũkuĩwa. Yo kĩvathũkany'o kĩlike va, na ithyonthe twĩ ene nthĩ ma Masakũ. Kwoou twĩkũlya ũtongoi ũsisye nzĩa ĩsu, na mailũngalya ũndũ vatonyeka nĩ kana ene nthĩ ma Masakũ maeke ũthĩnĩka. Ũtandĩthya vaa Masakũ nĩwanangĩkĩte vyũ nũndũ kanzũ ĩsumbũa andũ ndatĩka kũthi ĩla ĩngĩ. Kwondũ mayenda ũmanya andũ ene nthĩ kana nyaũ nĩmavutiwe wĩanĩ, angĩ mekwatasya ovu kũĩva visi na kũĩva rendi, kĩla kĩndũ kyonthe. Ĩwete silikalĩ yenda ata, nethĩa nĩ maokasi matilĩlwe, o nethĩa nĩ kĩlungu, o kĩla makaĩvaa, ĩndĩ meka ũsumbũa. Masakũ nĩyĩthĩĩtwe ĩthalilisya mwananchi wa kawaida, nũndũ yu ona tata kũsya yu vaa tũkuanĩaa vaa mawĩthyũlũlũko ma vaa, vai vandũ ve kyoo kĩ vakuvĩ. Waisya vaa ĩtina wakwa, kĩĩ kĩ vaa, kĩĩ ti kĩw'ũ, aa nĩ maumo. Yu ene nthĩ aa nĩmaelesye kana mavinda onthe mekalaa me masembonĩ o na kũtw'ĩka metũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya ũmantha kyaũya na kwaĩlya ũkwati woo. Nthĩ wa viasara, Masakũ taoni yĩ na ũkya mwingĩ mũno, na ũkya wa Masakũ ũetetwe nĩ ĩsu yĩtawa kanzũ. Nũndũ wĩkilwe wavingũa kaviasala kaku vaa kaũta sokisi sya silingi 5, ũkĩthĩa kanzũ ĩsembanĩte naku, yĩikwatĩla sokisi, yĩitwaa vaya seli ithi ikiya vuvu. Wĩũngamĩte katũnĩ kaku vaa wĩthoosya masiki, kana wĩthoosya simoki kana matumbĩ, nũsembanĩtw'e nĩ kanzũ. Kaviasala kaku. Nũndũ wĩkilwe wavingũa kaviasala kaku, ũkethĩa kanzũ nesa. Nĩmakwĩtha namo maitetheka nũndũ wĩsa ĩthĩa masembasembete kwona mũndũ nũũkimwa nĩ ngalĩ asembete aikĩa mĩio yake ĩkuwa nĩ kanzũ. Twĩtiana na isu nĩ kana maseneta atatũ kuma kĩsũanĩ nĩmathokya wendekethyo wa mũtalatala ũla ũkwendekethya kũkĩlya iwanda sya nathi vaa Kenya. Maseneta Mohamed Faki wa Mombasa, Issa Boy wa Kwale na mũnyanyae wa Kilifi Stewart Mazayo nĩmasya kana mũtalatala ũũ nũkwĩthĩwa ũyũkĩlya ũĩmi wa nathi kĩsũanĩ. Na pia nikirudia nyuma, Mwenyezi Mungu amrehemu marehemu mheshimiwa aliyekuwa mbunge wa Kisauni Karisa Maitha, alikuja na kunywa na pia iweze pia kutengenezwa. Na pia alijaribu sana kama kiongozi wa pwani kupigania kwamba tembo la mnazi pia lisiteze tengenezwa liwe kama vile pombe nyingine. Lakini wajua kazi ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi tulimpenda, lakini yeye Mungu alimpenda zaidi. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba hii kamati imekuja tuweze kusikiza maoni ya wapwani katika hizi kaunti zote sita ambao wamekuja siku ya leo, tuweze kuhakikisha kwamba hili tunda la mnazi serikali iweze kusaidia, na pia tuweze kuweka bodi kama vile bodi zingine. Tuna bodi ya chai, tuna bodi ya nani, ya kahawa, tuna bodi zingine. Na sisi pia kama wapwani, huu ni wakati ambapo sisi viongozi wa pwani, na pia twashukuru serikali yetu tukufu kwamba iweze kutusaidia hii bill iweze kupitishwa na mnazi uweze kutambulikana. Ni mnavyojua kama mnazi ina faida kubwa sana. Si makuti, makuti inajengewa manyumba, ni mahoteli, mnazi mnatoka tui lile. Hata huko kule sehemu za Kwale kwetu kuna kiwanda ambacho sasa hivi kinatengeneza nani, hizi nazi, inachujwa, wanatengeneza tui, linakuwa exported. Kwa hivyo, mimi nashukuru sana na tutazidi kupigania kama viongozi. Asante sana. Kamati hii ambayo iko hapa pwani kwa hivi leo na ambayo itachukua maoni ya wananchi wote wa hapa pwani waliofika, ni kwamba tunataka kujadiliana jinsi ya vile tutaweza kuendeleza. Itasaidia pakubwa serikali kuu ikishirikiana na serikali za kaunti kuhakikisha kwamba mmea wa mnazi katika eneo la pwani, kwa sababu ndio moja ya mimea ambayo ina nafasi ya kuinua maisha ya watu wa pwani, kwa sababu ukiangalia kama Mheshimiwa Boy alivyosema, mnazi hupotezi chochote. Makuti unatumia kuezeka, zile kuti zake unatumia kwa kufagia, nazi zenyewe unaweza kutumia kwa chakula, yale makumbi ya minazi yanatumika kwa kutengeneza kamba, mbolea. Yaani, hakuna kitu ambacho chapotea kwa mnazi. Hata ule mti wake, wengine walikata mbao na wakatumia kwa matumizi mengine. Kwa hivyo ni mti ambao ukiweza kustawishwa katika eneo la pwani, itasaidia pakubwa kupunguza umaskini. Pia kwamba hakujakuwa na utafiti wowote kuonesha kwamba tuweze kupanda mimea ya mnazi ambayo utaweza.